lailai. Sega ni ka veilailai. Sega ni dau vaka. Sega ni dau veilailai. Ia sa vinaka. Rau sa tiko na veiwatini mai Baravi. Tou via mai vakaraitaka tiko ga vei kemudrau na nodatou oga me baleti Setoki. Na nodrau vakamau, vaka tou sa kila vinaka tiko, sa na vakayacori tiko ga ena siga Vakarauwai na 10 na kaloko. Na mai vakayacori tiko ga e valenilotu. Ratou na mai vakaicili tiko e Vatusili kei Mataceva. O ratou na nodatou vulagi mai Dina tiko. Ena dua tiko mai na nodratou basi, rua beka na keria kei na nodratou dui motoka. Gauna ratou na kele mai kina, ratou na gole sara i valenisoqo, qai caka na nodratou isevusevu. Oti ya, era na gole na marama kei ira na gone ina nodra icili. Ia ni 10 na kaloko, me sa da na gole kece yani valenilotu, me rau sa na vakamau na gone. Rau na sulu tiko vata kei Setoki o Ravu kei Joji. O Joji e nona itokani dredre. Rau gole vata tiko ga mai Igiladi. Ratou na vakaitevutevu tale tiko ga na nodratou marama. Ratou na lai wawa sara tiko mai na Vatuniluo na nodratou turaga. Io, kemudou na nodatou marama, mo dou lai vakarautaka sara na ivakasigalevu. Bula vinaka tuakaqu. Ia, sa bula vinaka. Kauta mai ni sega ni vanua na ka qori. Dove. Sa ra mai tevu tiko ga valenisoko na nodra idabedabe. Oti me tou qai raica vata na vakarau kakana. Dou tiko ga yani valenikuro kemudou. O yau, sa noqu itavi ga me veisautaki Setoki. Io, daru na qai lai raica vata na isulu nei Setoki. Ni sa kauta mai na isulu nei Setoki, au na veisautaki Setoki. Io, sa donu. Kena ikarua, au via tukuna vei kemudou e dua na ka. Na yaqona, na kena cabori na yaqona, kei na veika kece e vakayagataki kina na yaqona, e cala, e vakatevoro. Baleta na vosa e vakayagataki ena kena cabori tiko na yaqona, sa cabori tiko e bulu, na tevoro, kei ira sa mate. I vei na Kalou? Dodonu mo dou vakacacabo tiko vua na Kalou. Se na lotu cava dou sa muria tiko? Na yaqona kei na lotu me rau kakua ni lako vata. Sa sau levu mada ga na yaqona, kania vakalevu na gauna. Na cava e kauta mai vei kemudou na yaqona? Keimami, na lotu sa muria tiko. Qo, keimami sa vakaliuca ga na Karisito. Ia kemudou, dou se vakaliuca tiko ga na yaqona. Ni ra sa lako mai na noda vulagi, me ra lako sara na vale ni Kalou. Sai, Serusi. O cei e vosa tiko ya? Kemudou, o cei e vosa tiko ya? O yau tamaqu. Au tukuna tiko ga na ka au nanuma vei rau na veitamani. Baleta sa sau levu na yaqona, e kania na gauna, e vakatevoro. O iko Rusina, o sa tiko mai valagi. O se qai sucu ga ena rua. O cava o sa bau kila? Na koro oqo, kei na qele, kei na wai, na veikau, kei na kena tamata. Solia vei keda na Kalou. Na Kalou vata ga na tou na tiko vaqo. Cava sa veisau kina na vakamuri Setoki? Setoki na gone na cegu mai. Au sa kerea sara vakabibi vei kemudou na veitamani, vei iko Sairusi. Rau dau vakamuria ga na itovo na nodatou lotu, na nodatou olo. Koya ga ya ka via tukuna ni se bula. Na itukutuku au vakaraitaka tiko vei kemudou, au sa vakaraitaka oti vei iratou na turaga. Sa na sega tale ni na veisau. Nei, era levu era sureti. Vugoqu, e sega ni vakatau ena veisureti. O rau beka ga na veiwatini kei rau na qase mai Suva, eratou na sureti tiko mai e lewe vica. Io, keda na veiwekani eda na lelevu ga. O, rogoca, solia mada ga e 60 na veisureti. Ira era na vodo ga mai nodra dui motoka. Ke ra sureti se sega, ni ra sa yaco mai, era sa nodatou vulagi. Sa nodatou itavi ga me datou qaravi. Sa dua na ka na viavialevu tiko qo vei Suliana. Taroga tiko mai na valenivodre kei na valenisili. Na cava beka e nanuma o koya? Sega ni macala mada ga mai nona koro. Qai nomu itavi dau na lai vakaraitaka na nodratou icili ki na valelailai. Wawa, ni na yaco mai keirau na qai mai sota. Ena mai galu na gusuna. Rusila, mai qori toka na lotu. Ni na oti na vakasigalevu, sa na qai qaravi tiko na vo ni tavi. Ni tavi tavi tale. U, tavale, o na iko sa na sema tu kina iko rua na vanua. E kemudou, ko qo me sa lai taralalataki nona nei tu ga. Ratou na qai mai vakaraitaka beka na nodratou iyau. Ratou na mai tataunaki Adi Kiviwai. Sa nodatou itavi ga me datou vakarautaki kedatou vinaka. Io, ratou mai vale, ratou na gole tiko mai na Vakaraubuka. Setoki, tou na qaravi iratou tiko momo na Vakaraubuka. Me qai dua tiko na ivakayakavi. Nei, era na mai moce, era na lako mai Suva? Sega. 5 na kaloko me ra na lesu tale. Tavale, tavale, dou nanuma tiko qo ra na lai moce kei karua. Sega sara. Dou na tara lala tiko me yacova ni mataka. Qori ke toboki au rawa. Iko ke daru qai tara lala, e? E, matalasa. Au sa kauta tiko mai na isulu ni Adi Kiviwai. O koya oqo me na dara e cake. O rau oqo na kena liku. Na salusalu ena qai kau tiko ga ni na cabe mai ena gauna tou sa lako kina. U, e sa totoka. E caka mai vei qo? Qo e caka sara ga mai na koro. Au otataka ga vei Karuavika. Sa rairai vinaka dina. Na nodra isulu Sinati kei Tina ena qai kau mai ni mataka. Sa vakacava na iyau ni tevutevu? Au sa rawata ga mai dua na katutolu. Sa dua na nona imocemoce? Io, kua ni leqataka na nodrau iyaya ni vale, sa voli tu. Eratou na qai kauta ga ni na cabe mai o Courts. Au a tukuna vei nona Ratu me kua soti ni voli vakalevu na iyaya. Baleta ni rau na lako i Igiladi, rau na sega ni lai vakayagataka. Sega mada ni macala ena lai yaga vei rau na iyaya sa voli tu qo se sega. Ui, na cava soti drau sa volia? Koya kece. Na imocemoce, na droa, na seti, na teveli ni kana, na fridge, na sitovu, bau yaca na washing machine. Au nanuma me ra kakua ni voli na iyaya qo. Baleta ni rau na sega ni lai vakayagataka. Sega mada ni macala tu mai na koro ya na livaliva se sega. Dua na rai qori. E kaya o Ratu Eroni, o Setoki e sega ni tomiki Kiviwai mai gaunisala. Na vuvale, na vanua, era lakovi koya mai na loma ni vale qo. Kena ibalebale ya, me vaka na nona ivakamacala. Na iyau me datou vakarautaka. Na iyau ni Kiviwai loma ni vale, iyau ni vuvale kei na vanua. Sa dina. Vinaka ga ni drau sa rawata. Rawalesi, e dua ga na luvequ yalewa. Au na vakayacora na veika kece me baleti koya. Ya na ka keirau sa lomavata kina kei Ratu Eroni. Ena gauna na qai biuti keirau kina o Kiviwai, sa oti tale ga i kea o keirau. Koya sa na lai qarava na oga nei Setoki kei na nona vuvale. Isa na luvequ, dina sara ga o iko. Ia, na iyau tale ga eratou kauta mai na teteva, sa bau dua na iyau vinaka. Io, keirau sega tale ga ni via druka. Ke lai vakayagataka na loma ni vale ni vugona, lai tiko marau na luvequ, keirau na vakacegu kina. Au sega ga ni vinakata me lai rogo vosa na luvequ. Vinaka, vinaka. Qo mada ga, sa va tu na noqu ivivi. 1000 na dola dua na ivivi. Oi, o tai vei? Ruarua tiko ga qo i Suva, dua mai na koro, dua mai Kadavu. Sa vinaka ni o sa rawata vinaka na uto ni gacagaca ni tevutevu. Keimami na qai vakuria ga yani na nomudrau iyau. Lewa, nomu isuri sa tu qo e ra, sa kauta mai o nana levu. Vinaka nana levu. Nomu salusalu ena qai caka malua. Baleta ni se bulabula tu ga, o sa dara. Ia vakacava na nodrau isulu Asinati kei Tina? Mataka, e qai kau mai ni mataka. Nei, o yau, vakacava na noqu isulu? Seti, ka ni cava? Ai, keitou vinaka na taura ni kauvata. Whatever, iko sa rui gone. Se dau vosa o iko. Mai, dau lai kavoro mada i tuba. Okay. Suliana, rau sa bau veitalanoataka na vakabogi va? O cei? O iko vata kei Adi Kiviwai. Ena vakacava? Ena caka na vakabogi va se sega? Mo drau veitalanoataka na nona bula vagoneyalewa. E sega, e rawa sara ga ni datou veitalanoataka qo. Na cava ya Nau? Dua na gacagaca ni vakamau vakaviti, keirau via vakayacora kei Ratu. Taroga tiko tinamu levu na nomu bula vagoneyalewa. Se sa bau dua na nomu tagane se sega. Dua noqu tagane? Sa bau. Kila me dua na tagane. Rau sa bau moce vata. Baleta? Na cava drau via kila kina? Diki. Vakarorogo mada vei tinamu. Ni ra dau lakovi mai na goneyalewa, ra lai vakamautaki, lai tevu na nodra ibe. Era tataunaki vei ira na wekai watidra. Oti e dau qai caka na vakabogi va. Ena dau laurai kina na nona bula e dua na goneyalewa, na nona susugi kei na nona tuberi e loma ni nona vale. Ena vakabogi va, ena dau laurai tale ga kina na nona dau maroroi koya tiko mai e dua na goneyalewa me yacova sara ni lai vakawati. Kena ibalebale ya, kevaka o se goneyalewa tiko, se bera ni o qase, mo se bera ni moce vata kei na dua na tagane, na imatai ni tagane mo drau moce vata, o na watimu o Setoki. E vakacava Diki? Na cava drau via kila kina? Na imatai ni nomu tagane o Setoki. Qo na kena ituvatuva vakavanua. Me keimami kila na wekamu, era na qai lai kila tale ga na wekai watimu. O dou, na cava mo ni lai kila kece kina? Kevaka o sega ni vinakata mo ni kila noqu bula vagoneyalewa, au na sega ni via tukuna. Noqu lewa, keitou via vakayacora ga na neitou itavi. Nau, au sega ni taleitaka. Diki, qo e dua na tiki ni vakamau vakaviti keirau via vakayacora na nomu vakabogi va. O ira na wekamu era na vakayacora mai na nodra itavi vei kedatou. Era na muria mai na nodra sala ni veiwekani. Era na kauta mai na nodra iyau, magiti. Keimami sa vakarau kece tu qo. O ira na wekai Ratu kei ira na wekamu, me keimami qarava na solevu ni nomu vakamau. Nau, qo e dua na ka e noqu taudua ga o yau. Me vakatulewa ga kina o yau. E sega ni mai nona na vanua. O Setoki, o cei kila ni se bera ni moce vata kei dua na yalewa o koya? Dou sa vo tarogi koya se ratou mai na teteva? E sega, e sega ni dua e via kila baleti koya. O ni qai via kila ga baleti au? Diki, o sa mada vakamalua. Vei keda, e duatani o ira na tagane mai vei keda na yalewa. Ia na noda itovo, na ivakarau eda sa tuberi kina, na itovo ni kai Viti. Na neirau vakamau sa baleta dina na vanua, sa vakavanua dina. Ia na noqu kerekere vei kemudrau, kevaka o moce vata kei dua na tagane se sega, ia na noqu bisinisi me noqu ga. Me ra kakua ni kila na veiwekani kei na vanua. Na noqu moce vata kei na tagane, e kila taudua ga o yau. Isa, nanuma sara ni kila na luvequ. Diki, sa bau dua na nomu tagane? Io. Luvequ, o cei? Mo na qai kila vakacava na? Dua na bogi o lako na dua na oga, dua tale na bogi o lako na masumasu, dua tale na bogi valenilotu. O dau yali tu. O Ratu dau cakacaka bogi mai, suka bera mai, lako na bose lai gunu yaqona. O yau ga vata kei Tutai da tu i vale. Io, vata kei au tale ga. Diki, dua na ka e yaco? Sega. Au sega ni vinakata me ra kila na wekamu se na wekai Setoki na noqu bula vata kei na tagane se cava. Me kakua na vakabogi va, de drau na qai madua. Diki. Galu. Qo ga na neirau kei Setoki. Luvequ, qai vakacava na nomudrau vakabogi va? Au sa tukuna oti na, au besetaka o yau na vakabogi. bogi va. Ili sa qai dua na ka levu. E dua tani sara ga vei au na itautau ni vosa ni kivi wai. Dua beka na ka e sa yaco. E vakacava tiko na nomudrau veimaliwai vakaveitinani? Na nomudrau dau veitalanoa. O vakidava ni sa dua tiko na nona itau? Mera Walesi, o Setoki ga keitou kila tiko. Au nanuma sara niu kila tu na veivanua e lakova tiko. Keirau dau veitalanoa vakalevu. Keirau dau veiqiriti tale ga. Ia sa levu tale ga na veika o vakalakova. Na cava ena tukuna na nona ratu? O, na cava eratou na tukuna na nona ratu levu? Kakua ni leqataka sara vakalevu. Meda tou marautaka ga ni sa cakacaka o koya, e sa na vakarau vakawati. Au vakabauta ni na lai lomani koya o Lana watina. Isa, sa veisau na gauna. Au raica vua na itovo ni vakasama ni dua na gauna vou. Kedaru na veitacini, daru sa na vakayacora ga na itavi daru rawa ni qarava. Mera Walesi, sega, au sa leqataka sara ga na cava era na tukuna na weka i Setoki. De duatani tiko mai na nodra vakanananu. E tiko lima ina koro. Au sa lomana sara na luvequ. Dina qori. Ia, na cava tou rawa ni cakava? Sa sega tale ni dua na ka. Keirau na qai veitalanoa tale mada kei Kivi wai. Dua beka na ka e kudruvaka tiko. O yau? Nau, au sa sega ni via vakamau. A? Na cava o tukuna? Au sa sega ni via vakamau. Tukuna vei Ratu, au sa sega ni via vakamau kei Setoki. Baleta na cava, luvequ? Au sa sega ni via vakamau. Kivi wai, o iko a lakovi mai vakavanua. Au sega ni kauwaitaka, au sa tukuna tiko vei iko Nau, au sa sega ni via vakamau. Baleta na cava? Na cava mo na tukuna vei Ratu? Na cava o nanuma o iko? O nanuma o iko ni ka rawarawa na vakadaro vakamau kei na vakasukai au? Vakasamataka na levu ni ilavo keirau sa vakayagataka kei tamamu ena nomu vakamau. Na iyau ni nomu tevutevu. Na iyaya ni vale. Sega ni vakamalumalu vei au na ka kece qori Nau. Au sa tukuna tiko vei iko, au sa sega ni via vakamau. Ni veivalelevu. Sa nanumi iko ga vakataki iko. Raici Ratu. Sega ni bau nanumi koya. Na vakamaduataki koya. O vakasamataka na ka keirau na cakava qo. Keirau na vakasukara lesu tale na kemu ilakovi vei iratou. Nau, drau kauta lesu tale, au sa tukuna tiko vei iko, au sa sega ni via vakamau. O ni liuliu sa gone viavialevu sara ga o iko. O na vakamaduataki keirau. O a mada Suliana. Tauri iko vakamalua, na cava e mani tiko? Diki luvequ. E rawa ni o tukuna mada vei au se cava o sa sega kina ni via vakamau? Sega Nana levu, sa veisau na lomaqu. Oi! O cei o iko mo veisautaka tu ga vaqo na lomamu? Mo kila tiko, e rawa ni da veisautaka keda na lomada. Mera Walesi,